请大家同心默祷。Let us all have a silent prayer. Sila doa dalam hati. Haleluya, Amen。在我们还没有开始我们的会前诗颂以前，我们一起来做个祷告。Sebelum kita memulakan sesi kidung, marilah kita bersama-sama sujud berdoa. Before we begin our hymnal session, let us all kneel down to pray.
哈利路亚！奉主耶稣圣名开始我们的会前诗颂。In the name of Lord Jesus, we begin a hymnal session. Dalam nama Tuhan Yesus, kita memulakan sesi kidung. 首先，我们来唱一首诗歌来赞美我们的主耶稣。Let us all sing hymn 163. Silang nyanyi kidung 163. 唱诗163首。Verse 1. Verse 2. 主
我们继续唱诗歌231首 ，Continue to sing hymn number 231. Silang kidung seterusnya 231. DJ ayat pertama. Kedua, third verse.我们再唱下一首诗歌244首 ，Continue to sing hymn 244. Nyanyi kidung seterusnya 244. DJ verse 1.
唱下一首诗歌，第341首 ，Continue to sing hymn 341. Silang nyanyi kidung seterusnya 341. Verse 1， 你是否愿离弃罪恶哭泣，让主耶稣进入你心？你是否渴慕的心生命，让主耶稣进入你心？Verse 2， 罪恶辖制人心，无法自主，让主耶稣进入你心。主保是全人心你尊荣，让主耶稣进入你心。最后一节 last verse， 你是否渴慕平安的心灵，让主耶稣进入你心？你是否愿得喜乐欢喜，让主耶稣进入你心？现在切莫再犹豫，现在切莫再推辞，现在将心满祷告，让主耶稣进入你心。感谢主，我们会前诗诵到此。Thank God our hymnal session ends here. Syukur kepada Tuhan, sesi kidung sampai di sini. Haleluya.哈利路亚！各位兄弟姐妹，大家晚上平安。Hallelujah, dear brothers and sisters, peace be with you. 我们大家一配一颗清洁的心来聚会敬拜我们天。Mari kita sediakan hati untuk menyembah Tuhan kita di surga, Tuhan Yesus. Sama-sama doa dalam hati. Amin. Dalam nama Tuhan Yesus, kita memulakan kebaktian malam. Sama-sama berdiri dan nyanyi kidung 106.
感谢主。 Syukur puji Tuhan kerana memilih kita menjadi murid-Nya. Murid-Nya bukan sahaja mengikuti Tuhan Yesus, tetapi ia juga merupakan seorang yang mencontohi atau mempelajari dari Tuhan Yesus, mempelajari daripada gurunya. Aku adalah murid Tuhan Yesus. Jadi sebagai murid Tuhan Yesus, apa yang kamu mau pelajari? Sama-sama kita berdoa. 圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣，哈利路亚。
Haleluya. 感谢主耶稣。 Haleluya, syukur kepada Tuhan. Amin. Haleluya, dalam nama Tuhan Yesus aku berkhotbah dengan bersandar kepada Roh Kudus. Kita teruskan mengkaji khotbah Tuhan Yesus 10 tidak dalam perjalanan salib. Masihkah anda ingat kelima tidak yang telah kita kongsikan? Yang pertama, janganlah menunggang kuda peperangan. Kedua, janganlah mengharapkan atau mendoakan pendapat atau kehendak sendiri. Manusia memang banyak pendapat. Ini adalah kedua tidak atau jangan dalam perjalanan ke salib. Ketiga adalah janganlah menyentuh pedang. Walaupun kita merupakan anak Tuhan, tetapi kita penuh dengan darah daging dan kadang-kadang kita akan menjadi sangat marah sehingga kita akan menggunakan pedang. Dan dalam perjalanan ke salib, apakah tidak yang keempat? Keempat adalah tidak turun dari palang salib. Ini adalah masa di mana Tuhan Yesus menerima cabaran dan juga penghinaan. Kalau kamu begitu hebat, turunlah dari palang salib. Kalau kamu rasa kamu begitu hebat, boleh bangkitkan orang yang mati, selamatkanlah dirimu sendiri, turunlah. Walaupun dia dihina dan diseksa, dia memilih tidak turun dari palang salib. Kelima adalah Tuhan Yesus tidak menggunakan ubat untuk mengurangkan kesakitannya. Tetapi Tuhan Yesus memilih tidak meminum cuka itu, cuka yang diberikan kepadanya, kerana di dalamnya ada ubatan sakit.
Jadi Tuhan Yesus menanggung segala penderitaannya di atas palang salib. Dia tidak mau mengurangkan apa-apa pun. Yaitu apalah yang saya maksudkan, tidak menggunakan ubat tahan sakit untuk mengurangkan kesakitannya. Dan hari ini kita belajar tidak yang keenam di dalam perjalanan ke salib. Yang keenam ini adalah tidak meninggalkan Tuhan yang benar. Jadi di antara kita, adakah yang meninggalkan Tuhan yang benar? Adakah kamu akan meninggalkan Tuhan yang benar? Jadi keenam tidak dalam perjalanan ke palang salib adalah tidak meninggalkan Tuhan. Mari kita baca Markus 15 ayat 34. Jadi di sini kita dapat baca bahawa Tuhan Yesus menjerit, "Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku?" Ada orang yang selepas membaca ayat Alkitab ini, mereka mengetawakan umat Kristian. Kerana apabila Tuhan Yesus paling menderita, paling perlukan Tuhan, Tuhan memilih untuk meninggalkannya. Jadi mereka kata pada masa dia memerlukan Tuhan, dia bertanya kenapa Tuhan meninggalkannya. Apakah pendapat kamu? Adakah kamu berasa juga Tuhan kita meninggalkan kita seperti meninggalkan Tuhan Yesus apabila kita menderita? Kalau tidak, bagaimana kamu menjelaskannya? Jadi mereka yang berkata sedemikian langsung tidak memahami Tuhan yang benar, tidak memahami Tuhan Yesus, dan tidak memahami kebenaran keselamatan di atas palang salib. Jadi kenapa orang yang mengetawakan, menghina Tuhan Yesus tidak membaca ayat Alkitab yang lain? Kenapa dia tidak membaca seluruh peristiwa di atas perjalanan ke palang salib? Mari kita lihat Lukas 23 ayat 44 hingga 47. Ketika itu, hari sudah kira-kira jam 12, lalu kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai jam 3:45, sebab matahari tidak bersinar dan tabir bait suci telah terbelah dua. 46, lalu Yesus berseru dengan suara nyaring, "Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu ku serahkan nyawaku." Di sini menyatakan apabila Tuhan Yesus sedang menderita, dia berseru dengan suara nyaring, "Ya Bapa, ke dalam tangan-Mu ku serahkan nyawaku." Apakah maksudnya? Sini membuktikan kepercayaan Tuhan Yesus terhadap Tuhan yang benar. Dia menyerahkan nyawanya ke dalam tangan Bapa di syurga. Maksudnya, Tuhan Yesus percaya dengan sepenuhnya kepada Tuhan di syurga. Dia langsung tidak memberontak. Kenapa orang yang menghinanya tidak nampak butir ini? Tuhan meninggalkan Tuhan Yesus sebab dosa. Dan dia meninggalkannya bukannya untuk selama-lamanya, cuma sementara waktu.
Kalau kamu faham akan betapa beratnya dosa yang dipikul oleh Tuhan Yesus, kamu tidak akan menghinanya atau mengetawakannya. Kamu tidak akan mengetawakan Tuhan di syurga. Tuhan mesti mau meninggalkannya. Jadi, adakah kamu tahu betapa beratnya dosa yang Tuhan Yesus pikul? Jadi sejak kecil sampai dewasa, berapa banyak kesalahan atau dosa yang telah kita lakukan. Betapa banyak pun itu dosa kamu seorang dan itu sudahlah cukup berat. Tetapi Tuhan Yesus menanggung semua dosa atau dosa seluruh umat. Dan di dalam Alkitab mencatatkan Tuhan Yesus menanggung dosa semua orang. Jadi kalau seorang berdosa pun Tuhan tidak mau bersama dengan kita, apalagi dosa semua orang. Jadi bagi mereka yang mengetawakan Tuhan Yesus, kalau mereka faham betapa beratnya dosa yang dipikul oleh Tuhan Yesus, mereka tidak akan mengetawakannya lagi, tetapi kamu akan tergerak. Kamu bukan saja berhenti menghinanya, tetapi kamu akan bersyukur. Jadi seruan Tuhan Yesus pada masa itu bukannya dia mau mengadu, tetapi ia memberitahu kita seseorang yang ditinggalkan oleh Tuhan itu betapa menakutkan. Jadi seorang yang ditinggalkan oleh Tuhan betapa sedihnya perasaan itu supaya kita faham. Itu merupakan maksud sebenar kenapa Tuhan Yesus berseru apabila Tuhan meninggalkannya. Tetapi sayangnya ramai yang tidak faham dan salah fahamkan Tuhan Yesus. Jadi tidak kira betapa menderitanya kita haruslah bertekad tidak meninggalkan Tuhan Yesus. Jadi walaupun Tuhan memilih untuk meninggalkan Tuhan Yesus buat sementara, tetapi Tuhan Yesus tidak meninggalkan tidak meninggalkan Tuhan. Bukan saja dia tidak meninggalkan Tuhan, tetapi dia menyerahkan nyawanya ke dalam tangan Tuhan. Ini adalah tidak yang ke-6 dalam perjalanan ke salib. Tetapi sayangnya dan sakit hatinya, tidak kurang pemercaya jemaat yang telah meninggalkan Tuhan Yesus dan Tuhan benar. Keselamatan Tuhan benar, kasih karunia Tuhan benar, kasih Tuhan benar. Walaupun ada sesetengah yang tubuh fizikalnya tidak meninggalkan Tuhan, tetapi hatinya sudah meninggalkan Tuhan. Ini merupakan sesuatu yang kita rasa begitu hampa. Jadi di sini kita lihat walaupun Tuhan meninggalkan Yesus, tetapi Yesus tidak meninggalkan Tuhan.
kita terus lagi lihat ketujuh tidak dalam perjalanan salib. Ketujuh adalah tidak mencari keadilan. Kadang-kadang kalau kita dituduh, kita dimarah, kita akan berusaha untuk menjelaskannya, mencari keadilan. Jadi kita memang tidak bersalah dan dengan itu kita selalu pergi menjelaskan kepada orang ramai betapa kasihannya kita dituduh. Padahal kita tidak bersalah. Dan kadang-kadang orang tidak mau mendengar. Dan ketujuh tidak di dalam perjalanan salib adalah kita belajar tidak mencari keadilan untuk diri sendiri. Ya, memang kita ini dituduh tidak bersalah, tetapi tak perlulah mencari keadilan bagi diri kita sendiri. Kita lihat Matius 27. Matius 27 ayat 12 hingga 14. Tetapi atas tuduhan yang diajukan imam-imam kepala dan tua-tua terhadap dia, ia tidak memberi jawab apapun. 13. Maka kata Pilatus kepadanya, tidakkah engkau dengar betapa banyaknya tuduhan saksi-saksi ini terhadap engkau? Sini menyatakan apabila Tuhan Yesus dituduh oleh imam-imam, dia tidak memberi jawab apapun. Dan Pilatus itu pun berasa hairan dan berkata, tidakkah engkau dengar betapa banyaknya tuduhan saksi terhadap engkau? Kenapa kamu tidak menjawab pun? Adakah kamu tidak tahu? Ayat 14, tetapi ia tidak menjawab suatu kata pun. Adakah benar-benar Tuhan Yesus tidak faham dan tidak mendengar tuduhan-tuduhannya? Kalau mereka itu salah dan palsu, kamu haruslah mencari keadilan. Berdebatlah dengan mereka. Tetapi Tuhan Yesus memilih untuk diam sahaja. Dan Pilatus berasa sungguh hairan. Jadi dalam penghakiman ini Tuhan Yesus ada menjawab. Jadi ada 7 kali Tuhan Yesus dihakim. 6 kali dihakimi oleh manusia, sekali dihakimi oleh Tuhan. Kalau ada dosa, dia harus dihakimi. Dan ketujuh dia dihakimi oleh Tuhan. Jadi dalam 6 kali itu pun Tuhan Yesus ada menjawab. Dia tidak diam. Dan untuk kali yang terakhir ini, apabila Pilatus menghakiminya, dia memilih untuk diam sahaja. Jadi, tidak yang ketujuh adalah tidak mencari keadilan untuk diri sendiri. Kerana apa yang aku harus cakap, apa yang harus aku jawab, semuanya sudah habis. Kalau tidak, kita tak faham, tak percaya, bacalah ayat 11.
apabila ditanya, engkaukah raja orang Yahudi? Jawab Yesus, engkau sendiri mengatakannya. Maksudnya Tuhan Yesus sudah pun menjawab, tetapi mereka tidak mau dengar. Jadi, pada akhirnya Tuhan Yesus tidak mau menjawab apa-apa lagi. Mereka memang bukan nak mendengar penjelasanmu. Jadi apabila dia tidak harus bercakap, dia pun diam sahaja. Jadi kita belajar tentang pertuturan dari Tuhan Yesus. Jadi apabila kita harus bercakap, haruslah kita bercakap dengan jelas. Kalau tidak harus bercakap, diamlah. Janganlah kita bercakap sepenuhnya. Jadi bagi mereka yang memahami kamu, tak perlulah kamu menjelaskannya kerana mereka faham akan kamu. Tetapi bagi mereka yang tidak memahami kamu, walaupun kamu menjelaskannya, tidak berguna. Dan bagi mereka yang benci akan engkau, walaupun kamu jelas, tak perlulah kamu jelas langsung. Jadi lebih baik diamlah dan tunggu sehingga penghakiman Tuhan Yesus sampai. Kerana kita percaya bahawa Tuhan itu adil dan Dia akan membuat keadilan bagi kita. Sebab di dalam Alkitab dengan jelas mencatatkan bahawa Tuhan adalah Tuhan yang adil. Kita baca Roma 12. Paulus menasihati kita. Roma pasal 12 ayat 19. Saudara-saudaraku yang kekasih, janganlah kamu sendiri menuntut pembalasan, tetapi berilah tempat kepada murka. Sebab tertulis, pembalasan itu adalah hakku, akulah yang akan menuntut pembalasan. Jadi tak apalah kalau kita harus memberi jalan, kita berilah jalan. Jadi kita haruslah berserah kepada Tuhan. Kalau apa yang aku lakukan itu memang salah, Tuhan Yesus mesti akan menghukumi saya. Kalau aku memang tidak bersalah, Tuhan Yesus pasti akan menuntut pembalasan bagi aku. Inilah apa yang dimaksudkan. Tak perlulah kita murka, marah atau terhadap orang yang menuduh kita. Lebih baik kita diamkan diri dan tenangkan hati. Dan tidak yang ketujuh di dalam perjalanan salib adalah tidak menuntut pembalasan untuk sendiri. Jadi di sini Tuhan Yesus memberitahu kita, Tuhan pasti akan menuntut pembalasan bagi kita. Dan dalam kitab Wahyu ada satu penglihatan tentang menuntut pembalasan. Yaitu menjerit untuk pembalasan. Wahyu pasal 6 ayat 9 hingga 11.
Dan meterai ini adalah meterai tentang jeritan terhadap pembalasan. Jadi mereka berseru dengan suara yang nyaring menyuruh Tuhan Yesus membalaskan darah bagi mereka. Jadi menuntut pembalasan adalah satu tindakan keadilan. Bukannya kita mau membalas dendam terhadap orang yang bersalah kepada kita, tetapi kita mau orang yang bersalah itu dihakimi dan bertanggungjawab atas kesalahan mereka. Tuhan Yesus menghiburkan hati mereka, suruh mereka bersabar lagi. Kerana ada ramai saudara dan saudari yang belum dibunuh lagi. Tunggulah sehingga mereka dibunuh dan genap nombornya, barulah aku menuntut balasan bagimu. Jadi apa yang kita lihat di sini? Jadi di sini kita nampak bukan engkau seorang sahaja yang dituduh, ada ramai lagi. Jadi ada ramai lagi yang akan datang di belakang kamu yang juga dituduh. Dan di dalam Wahyu, Tuhan Yesus atau Tuhan memberitahu kita dia pasti akan menuntut balasan bagi kita. Maksudnya tak perlulah kita menuntut balasan, memang sangat menderita, diam sahajalah. Kita serahkan kepada Tuhan. Kita lihat lagi ke-8 tidak dalam perjalanan salib. Apakah ke-8? Tidak yang ke-8. Ke-8 adalah tidak masuk ke dalam pencobaan atau godaan. Kita baca Matius pasal 26 ayat 40 hingga 43. Di sini adalah satu kejadian yang kita fasih sangat yang berlaku di Taman Getsemani. Jadi pada masa itu adalah keadaan di mana Tuhan Yesus paling sedih. Jadi Tuhan Yesus membawa murid-murid kesayangannya untuk berdoa bersama. Tetapi mereka telah pun tertidur, mereka tidak dapat berjaga-jaga seperti Tuhan Yesus. Dan mereka tidak dapat menanggung kesedihan Tuhan Yesus. Kalau kamu baca ayat Alkitab yang awal menyatakan hati Tuhan Yesus sangat sedih seperti mau mati rasanya. Jadi bila dia menoleh ke belakang, semua murid-murid yang dibawanya sudah pun tertidur. Jadi kita boleh bayangkan betapa sedihnya perasaan Tuhan Yesus pada masa itu. Jadi Tuhan Yesus menasihatkan mereka. Tidakkah kamu sanggup berjaga-jaga 1 jam dengan aku? Cuma saat itu saja, 1 jam saja pun tak boleh. Jadi haruslah kamu berjaga-jaga untuk berdoa.
supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Jadi ke-8 tidak dalam perjalanan ke salib adalah tidak jatuh ke dalam pencobaan. Di dunia ini betapa ramai orang yang telah pun masuk ke dalam pencobaan. Jadi zaman ini adalah zaman yang penuh dengan pencobaan. Jadi semua yang berada di zaman ini adalah orang yang berada dalam pencobaan dan masuk ke dalam pencobaan. Jadi siapa yang mencobai kita? Apakah sumber pencobaan itu? Kita lihat jawapan dari Tuhan Yesus. Memang di dunia ini penuh dengan pencobaan seperti kemewahan, jenama dan sebagainya. Tetapi apakah sumber sebenar pencobaan? Tuhan Yesus memberi kita jawapan. Kita baca Wahyu 20. Wahyu 20 ayat 9. Maka naiklah mereka ke seluruh dataran bumi, lalu mengepung perkemahan tentera orang-orang kudus dan kota yang dikasihi itu. Tetapi dari langit turunlah api menghapuskan mereka. Pasal 12 ayat 9. Jadi di manakah sumber pencobaan itu? Yaitu di dalam alam rohani. Jadi apa yang kita hadapi sekarang cumalah satu bahan atau pengantara yang digunakan. Jadi sumber sebenar pencobaan itu adalah naga besar itu, si ular tua. Si ular tua namanya. Dan si iblis namanya. Dan juga Satan namanya. Dia merupakan penyesat seluruh dunia. Jadi dia bukan menyesatkan engkau dan aku saja, tetapi seluruh dunia. Tugas utama naga besar ini adalah tidak berhenti-henti menyesatkan seluruh dunia. Jadi kenapa Tuhan Yesus mau mengikat naga besar ini? Dan jawapannya adalah disebabkan oleh pencobaan. Wahyu 20 ayat 1 hingga 3. Tuhan Yesus turun dari syurga memegang anak kunci jurang maut dan rantai besar di tangannya menangkap naga itu. Dan mengikatnya 1000 tahun lamanya. Jadi apakah tujuan Tuhan Yesus mengikatnya? Jawapannya di ayat 3. Supaya ia jangan lagi menyesatkan bangsa-bangsa. Dan di pasal 20 ayat 3, Tuhan Yesus memberitahu kita kenapa dia mau mengikat naga besar itu adalah disebabkan dia supaya jangan lagi dia menyesatkan bangsa-bangsanya. Jadi selepas 1000 tahun dia diikat dan selepas dia dilepaskan, apa lagi yang dia lakukan? Sama juga, dia terus lagi menyesatkan semua bangsa.
Ayat 7, setelah masa 1000 tahun itu berakhir, iblis akan dilepaskan dari penjaranya dan ia akan pergi menyesatkan bangsa-bangsa lagi. Pertama, dia menyesatkan. Kedua, dia lagi menyesatkan. Ketiga, betul-betul dia sambung lagi menyesatkan. Jadi, barang-barang di dunia, jenama, kemewahan, semua itu adalah bukan sumber penyesatan, pencobaan. Sumbernya adalah si Syaitan. Kalau kamu mau keluar dari pencobaan itu, haruslah kamu melawan dengan si naga besar itu, si ular tua itu, yaitu sumber pencobaan. Kalau kamu cuma melawan dengan barang-barang kemewahan di dunia ini, status dan kekuasaan, dan juga jadi semua ini, kebanggaan, semua ini kamu tidak dapat melawan dengannya, semuanya. Jadi kamu haruslah melawan dengan sumbernya, iaitu si Syaitan. Jadi aku boleh membincangkan 3 hari 3 malam untuk membincangkan tentang cara kita melawan si iblis. Jadi kesimpulannya adalah apa yang dia mau aku buat, aku sengaja tidak mau buat. Apa yang dia tidak mau aku buat, sengaja aku buat. Jadi apa yang dia mau aku lakukan, contohnya marah ibu bapa aku, angku, sombong, aku tidak buat semua itu. Tetapi apa yang dia tidak mau aku buat, aku akan buat. Dia tidak mau aku menyembah Tuhan, aku menyembah Tuhan. Dia tidak mau aku berdoa, aku berdoalah. Kita teruskan lihat ke-9 tidak di palang salib. Yaitu kasih yang tidak berubah. Kita semua ada kasih. Tetapi kasih kita berubah dengan cepat dan senang. Tetapi kasih di atas palang salib adalah kasih yang tidak berubah. Kita lihat Yohanes 13. Yohanes 13. Jadi ini adalah ayat yang kita fasih dan yang kita baca apabila dalam sakramen pembasuhan kaki. Tuhan Yesus kata, kasih sama seperti ia sentiasa mengasihi murid-muridnya. Dan ia mengasihi mereka sampai kepada kesudahannya. Jadi Tuhan Yesus menggunakan kasih sampai kepada kesudahan kepada kita juga. Yaitu kasih yang tidak akan berubah. Bukannya kita tidak ada kasih, tetapi kasih kita tidak sampai ke kesudahannya. Jadi aku kasihi engkau untuk 5 tahun, 10 tahun.
kemudian kita berhenti dan ada banyak alasan. Sebab kamu sudah tua, sikap kamu berubah, memang banyak sangat alasannya. Kamu tidak mau terus mengasihinya sampai kesudahan. Jadi kalau kamu tidak menggunakan kasih sampai kepada kesudahan untuk mengasihi suami istri kamu, maka kasih kamu akan berubah dengan cepat. Dan Tuhan menggunakan kasih sampai kepada kesudahan untuk membasuh kaki murid-muridnya. Jadi dia menggunakan kasihnya yang istimewa kepada kamu yang istimewa. Dan kasih Tuhan Yesus memang bukan kasih yang biasa, tetapi kasih yang sangat istimewa. Kita memang tidak istimewa. Kita memang orang yang berdosa, yang dibuat daripada debu. Jadi Tuhan Yesus kata, kenapa kita menjadi istimewa? Kerana kita sudah pun menjadi miliknya. Jadi sekarang kita adalah merupakan orang yang milik Tuhan Yesus. Jadi kita sudah pun menjadi sangat istimewa. Sejak bila kita menjadi orang milik Tuhan Yesus? Jadi ramai orang yang bukannya milik Tuhan Yesus, maka Tuhan Yesus tidak memberikan mereka kasih yang istimewa. Sejak bila kita menjadi orang milik Tuhan Yesus, yaitu selepas kita dibaptiskan dengan darah Tuhan Yesus. Dan dari saat itulah kita menjadi milik Tuhan Yesus. Jadi apabila kita menjadi milik Tuhan Yesus menggunakan kasih yang istimewa untuk mengasihi kita. Jadi mereka yang belum dibaptiskan, kita tidak boleh membasuh kakinya. Kerana sakramen pembasuhan kaki itu Tuhan Yesus lakukan untuk orang yang dikasihinya, orang yang istimewa dan miliknya. Jadi kalau dia belum dibaptiskan, janganlah kita pandai-pandai kata pendeta tak apalah, dia akan dibaptiskan dalam masa beberapa hari lagi. Biarlah kita basuh kakinya dahulu. Tidak boleh. Jadi Tuhan Yesus kata, basuhlah kaki mereka yang milik aku supaya mereka mempunyai bahagian dalamku. Kita syukur puji kepada Tuhan kita, Tuhan Yesus. Dia menggunakan kasih yang istimewa untuk mengasihi kita. Yaitu menggunakan kasih sampai kepada kesudahannya untuk mengasihi kita. Jadi kesembilan tidak di dalam perjalanan salib adalah kasih yang tidak berubah. Jadi sudahkah kamu berubah? Kasihmu terhadap Tuhan sudahkah berubah? Dahulu kamu mengasihi Tuhan, sekarang kamu lagi mengasihi Tuhan tak? Dan tidak yang ke-10, yang terakhir. Yaitu tidak menafikan status sendiri. Matius 26.
ayat 66. Bagaimana pendapat kamu? Mereka menjawab dan berkata, ia harus dihukum mati. 62. Lalu imam besar itu berdiri dan berkata kepadanya, tidakkah engkau memberi jawab atas tuduhan saksi-saksi ini terhadap engkau? 63. Tetapi Yesus tetap diam. Lalu kata imam besar itu kepadanya, demi Allah yang hidup, katakanlah kepada kami. Jadi apabila imam besar itu bertanya, tidakkah apakah engkau Mesias anak Allah atau tidak? 64 jawab Tuhan Yesus, ya. Dan di saat itu pun Tuhan Yesus tidak menafikan ke statusnya. Kalau kamu bijak, janganlah kamu menjawabnya. Sebab mereka bertanyakan soalan itu sebab mereka mau menangkapnya dan menjatuhkan hukuman ke atasnya. Kalau kamu kata kamu adalah anak Tuhan, pasti kamu akan ditangkap dan dihukum. Tetapi Tuhan Yesus dia menjawab, engkau telah mengatakannya. Dia mengaku bahawa dia merupakan anak Allah. Dan mereka pun mula memukulnya. Dan pada saat itu ia adalah sangat bahaya dan Tuhan Yesus akan mati. Tapi ada orang bijak akan kata, aku pura-pura, aku tidak dengar dan tidak menjawabnya. Kamu rasa kamu sangat bijak, mau melarikan diri dari kejadian ini. Tetapi Tuhan Yesus tidak menafikan statusnya. Dia memang mengaku, aku adalah anak Allah. Jadi pada saat bahaya seperti itu, adakah kamu akan mengaku status kamu sebagai anak Tuhan ataupun kamu akan menafikannya? Kita memang mengaku kita ini anak Tuhan. Tetapi adakah kita akan mengakui kita adalah Tuhan, adalah jemaat gereja Yesus benar? Terutamanya apabila gereja Yesus benar diseksa dan mungkin ditutup, ditangkap. Adakah kamu lagi mengaku? Kalau kamu mengaku Tuhan Yesus tetapi tidak mengaku pengantin Tuhan Yesus, yaitu gerejanya, bukannya sangat ganjil. Jadi kalau kamu mengaku Tuhan Yesus tetapi tidak mengaku tubuh Tuhan Yesus, yaitu gerejanya, bukankah sangat ganjil? Jadi kalau kamu mengaku Tuhan Yesus, haruslah kamu mengaku gerejanya. Jadi apabila Tuhan Yesus dikutuk, dihina, diseksa, kita tidak menafikan bahawa kita merupakan jemaat gereja Yesus benar. Ini adalah satu amaran dari Tuhan Yesus yang sangat tegas. Kamu tidak boleh menafikan kedudukan kamu sebagai anak Tuhan.
Matius 10 ayat 32 hingga 33. Setiap orang yang mengakui aku di depan manusia, aku juga akan mengakuinya. Tetapi barang siapa menyangkal aku di depan manusia, aku juga akan menyangkalnya di depan Bapa-Ku. Jadi sangat jelas di sini. Yaitu ke-10 tidak di dalam perjalanan salib adalah engkau tidak boleh menafikan status kamu sebagai anak Tuhan. Kalau tidak, Tuhan Yesus pun akan menyangkal kita. Jadi kidung yang kita nyanyikan tadi yaitu kita merupakan murid Tuhan Yesus. Yaitu kita belajar menjadi anak Tuhan Yesus. Kita belajar dengan baik-baik ke-10 tidak dalam perjalanan salib untuk memuliakan Tuhan yang benar. Kita nyanyi kidung 110.感谢主与我们同在。 Syukur puji Tuhan kerana menyertai kita, Immanuel. Esok merupakan hari Sabat. Kita ada ibadah sepanjang hari.
Kita sediakan hati untuk mempersembahkan kepada Tuhan. Bermula dengan malam ini sehingga petang esok kita haruslah terjerumus dalam firman Tuhan, yaitu hidup Tuhan yang saleh, suci. Sama-sama kita berdoa.奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣。
哈利路亚！感谢主耶稣，阿门。任凭他随意引导，我心中毫无畏惧。无论何往不出渊源，随主教中一路行。任凭他随意引导，我心中毫无畏惧。无论何往不出渊源，随主教中一路行。感谢主耶稣，阿门。Syukur atas berkat Tuhan Yesus memimpin kebaktian kita. Sampai di sini saja kebaktian kita. Sama-sama diri. Haleluya.